Fakaafeʻi ʻa e faifekau liʻekina ke meʻa mai ʻo hū maʻa kitautolu ʻi he pongipongi ko eni. Haleluia. Fakafetaʻi Sīsū. Pongipongi fakakoloa ko eni kuo ke fakatahatahaʻi kimautolu ʻi he ʻao ho ʻAfio. ʻOmi pea mei ʻAmelika, mei ʻAositelēlia, mei Tonga, mo mautolu ni Nuʻusila ni, ʻoku mau fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona. He ʻoku mau fiefia, he mau ʻilo fakapapau ʻoku ke ʻi heni ke feohi mo kimautolu. Fakafetaʻi atu ki he ʻAfiona, ko e fakalelei kuo fai ki he Palesiteni ʻo e Siasi, kae ʻumaʻā hono tokoni, kau faifekau, mo e tapa kotoa pē, ka mau fakafetaʻi ʻo fakaaʻuaʻu kimautolu ʻi he tāpuaki kuo ke ʻomi ʻo fakaʻinasi atu ʻemau moʻui. Pea te mau kau fakataha pea mo e lotu naʻe fai ʻe Siosafa, ʻe hoʻo ʻAfio, meʻa kotoa pē, ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku taʻefakangatangata, pea ʻoku fakaleveleva meʻa kotoa pē, kotoa pē, ko e meʻa ia ʻa e ʻAfiona. Ka mau tuʻu pē ho ʻao ʻo fakafofonga ʻa e finangalo ho ʻAfio, ke mau fakamoʻoni kakato ko e Laumālie Laulōtaʻaniki ʻo e ʻAfiona, ko ia ʻoku ne ʻi heni ke feohi mo kimautolu. ʻE hoʻo ʻAfio, ngaahi polokalama kotoa pē ʻo e ʻaho ni, ʻoku mau toe luva atu ki he ʻAfiona. Hanga ʻo fofonga mai, tau feohi, tuku ke mau ongona e ivi mo e ngāue ʻa e Laumālie Laulōtaʻaniki ʻo e ʻAfiona, ke mau fakapapau, taʻe peipei ua, hoʻo tō folofola mai, koeʻuhi ʻoku mau ʻi heni, ke mau monūʻia, ke mau fiekaia mo fieinu he māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Hā ngaahi fofonga mai ai, tuku kakato atu e polokalama, ka ko e OSP, mo e Palesiteni, kau faifekau, mau hapai atu, hele atu, ʻEsi Feilaulau, ʻofa ke pana makala atu ʻe Hoʻo ʻAfio, ki he kāinga kotoa pē ʻoku lava mai, ʻikai ke mau lava fakalauhingoa, he ʻoku tau tokaimaʻananga ʻa e ʻAfiona. Toni mai ho Laumālie, tau feohi ā, hokohoko atu ā ʻa e fai ʻe he ʻAfiona e meʻa kotoa pē, ke lāngilangi ho huafa māʻoniʻoni. Hoko mai ā ʻEiki hoʻo pule ʻo fai ho finangalo ʻi homau loto. Maʻa mo lelei ho toʻi maʻu moʻui. Fai pea mo hokosi e fiefiaʻanga tangata. Sīsū Kalaisi, naʻa ke ako mai ka mau ka lotu, mau lea ʻo pehē: Ko ʻemau Tamai ʻoku ʻi hēvani, ke tāpuhā ho huafa, ke hoko mai hoʻo pule, ke fai ho finangalo, hangē ko ia ʻi he langi, ke pehē foki māmani. Ke foaki mai he ʻaho ni haʻamau meʻakai ki ʻanai, pea fakamolemole ʻemau ngaahi angahala, ʻo hangē ko ʻemau fakamolemole ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku ʻoua mai. Pea ʻoua naʻa fakahū kimautolu ki he ʻahiʻahi, kae fakahaofi kimautolu mei he fili. He ʻoku ʻoʻou ʻa e pule, mo e mālohi, mo e kolōlia, ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Fakafetaʻi. ʻO foaki ki he ʻōlita. Ko e ngāue ko eni, ngāue ko e hili ko ē ʻo e foaki ʻetau meʻaʻofa, ʻi tuʻunga leva ki he kau ifi ke nau ʻai ha kiʻi foʻi fasi. Pea ka hili ko ia, hoko atu leva e kau polokalama hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ʻoku toki fai hono talitali mo e fakafeʻiloaki ʻo e kau conference, ʻe toki fai ia ʻi he Tūsite. ʻE kamata ʻo e fakafeʻiloaki siʻi kau conference kuo nau lava mai. Haleluia, fakafetaʻi.